phaila bo kwtwi. Bai beri khusi. Ai cha cha wng langkha bo bo. Sia. Tei waisa. Dajon tei waisa. Boni channel bumung no Mayung Bwsa hinwi khai. Hello, cylinder. Hello to my welcome. Tam bo sagra de. Sajde tam bo. A thus, thus, wala khwas, khwas, khwas. A thus, thus, wala khwas, khwas, khwas. A thus, thus. Dara, ang twi mar phainai to kisa. Le ha gola. Le pangsa sungpai ha le. Pangsa sungpai ha. Everyone, welcome back to my YouTube channel. Swagatam wanakam jotono phai kaham ani YouTube channel o. Tini hwnkhe chwng Pitra Don Bosco sok phaijak. Bai bo vlog khai twi tongsu. Samung tongo chini youth rokni samung. Tini oro naidi naithokmang tongo greenery khe buphang rok. Missionary school ba naithok rok ta develop wng tong ha. Age omo building bo kwrwi, omo building bo kwrwi. First oro school khulokjak, omo building simi se. E building to omo no simi se. Class omo jora khe 5, 6 jora khe olo khe upgrade khai ha. Tabok khe 10 jora tong. Ante tini this year, mane tini pho this year ni oro ni pass out wngnai. Hwnkhe school to cholai borok kotorma wngkha. Hwnkhe oro khe church. No, logo. Oro khe church. Chini parish ta, Pitra parish chwng. Khe oro khe chini dara president. Ba. Yo, vlogger, wah. Ai celebrity si bai le. Wah. Wah, jeng kechek kere jeng. Thik to. Bai chosma kainwi bwsa chwla naithokma khe nukjak pai si bo. Sabai gra de bahai wng tongkha, naithok tongkha de. Le omo ni chini samung chwng boi thik ma khainai hinkhe omo boi thik khaimani chwng youth o rang manai ta. Omo boi thik ma khainai pa age ni moi tongmai paila age. Sir still cannot finish his, not his, her work. His hard work. I'm done, guys. We are already done. Khata bo dabai lang, boi bo dabai lang, mas takhos paiya kho bole. I'm done, guys. Now I'm waiting for the copies to put inside the bag. I'm done. We are already copies also we are done. Okay. Machine just paiya chwngno khe. Aswk doro. Okay, guys. Bye. Na ma, ai santhai. He de. Wah. Oi, rwchapmung off khaidi. Hai, Jake. Koi jone? Lana galo ne? Koi jone? Lana chongla mone. Ha, hai, hongra liko. Oro hwnkhe da Joni bo music rojak hwnkhe ba copyright majak nahi ang mute khai ma rwlaha. Omo oro bo Durandar ni rwchap music rwi mwsa teo ta thus thus hi, bono oro copyright majak nahi off khai ma rwlaha. Thus thus wala khwa khwa khwa. A thus thus. Still work is going on. There is Da Joni. Takhos pailai ya ko. Omo khe class 7 ni pura full pailai le ha, lengsok la. Pailai ya ko. Tabuk ta class 9 rok. Bhai, how is your work going on? Say something. We are working very hard to earn money because it's Chaitra Mas, April time, so we need lots of money. Hello guys, subscribe my channel Living with Monali. Daidi daidi ani channel 1K kare rabai, please ani channel monetize mani ang no hani bai thang. Nang sa sam sa. Hello. Hello, hello, cylinder. Hello to my welcome. Subscribe, hello sir. Subscribe to my channel. Star lo decide. Samung pai dro. Kumi Joni. Yo, man. Yo, man. Wah. Satong kiring kiring. Ta khe chawani nasing tonglaio, chini refreshment. Samung khaimani. Pes, pes thwng tonglai. Yang hale, yang hale kaham khe nini mokol chagra ang. Naidi bwswk serang tongo mokol. I see. Omo lens o thepa jaya sida na. Original si boni. Wah. Wah, mayung bwsa. Wo, wogi, wogi. Oh, mayung bwsa. Sia. Bonile, bonile. Tei waisa. Rajan tei waisa. Boni channel bumung no mayung bwsa hi khai ma nai bu. Bu. Tabo 100K. 12. Oi, 211. 211. Ba, aswk soklang kwbwi de, nini de jal larwng hana. Nai de nini le. Ba. Dalla. Bande. 1.5 foot, 1.5 foot. Oi, yang phaila, oi. What do you say? Huh? Nini, ke kere? I see. Sister, very cute, sitting peacefully under the tree, under the big tree. Chimpanzee, big chimpanzee. Hai je, cute ma khe. An ba, hai kaham ma ko. Bon mobile oro ang bai najak tongna khe ba. Mobile nanai de na ya. Uhu. How ugly he is, how ugly he looks behind the scene, but my phone is not with me, so I can't. Bo omo ano naithok wng homani si. Omo khe chini, oi omo oro school ni property de bai. Oro school ni property ya na omo pukri. Mind your language, okay? Mind your this language. Oi, nini bukhukni language nwng mind khai di. Siya de. Nini bukhukni omo language. I said shit, nothing else. Hai si, kumui joni bai no thang thi khai rodi. Aga sajak kable ne, bis kajak tebo. Kajak. Oh, oh. Wah, sera. Tang khai tongbo. Very, very peaceful. Bird are charming. Chirik, chik, chik ke. Tung tong bai ha. Aro ke sister song ni nok. Aro ke sister song tong ta. Omo age chini oro omo ya chwng age Bisramganj Parish rok bai baksa wng tongmani hinkhe ulo khagwi tei phai ha Pitra Parish hinkhe omo chini Parish ta Pitra Parish hinkhe this is our beautiful church. Jabra rok watwi wala hamba omo phaila ko naidi naithok mang tong. This is our parish church, chini parish ni church. Wngkha hwnkhe oro khe to school wngkha ta. Asi naithok pai bo no. Phaila bo kwtwi. Bai beri khusi. Ai chak jang phlang kha bo bo. Chajak phaila. Ale, sumai raja khar phaila ha. Pro player, pro, pro, PUBG pro. Sport o thwngnai bo. Tam bo sagra de. Tam sade. Sajde tam bo. Sauce nukha chowmein nukha na bole. Chowmein. Where's my biryani? Biryani bo tongo, chowmein bo tongo. Amo khe biryani, amo khe chowmein. I want biryani. Bo tongo, toki bo tongo. Leg piece is mine. Everything is mine. No, your. Ani biryani phomo se. Oh, pala biryani. Taste nai lagi. Hai. Santai. Asa kosto khaiman na. Asa kisna. Pacho ya na. Leg piece ko sar bwswng ba. Ha? Wok leg piece. Chowmein. Bai bai chwng kwnwi wok leg piece kwchar ma sina. Tei pha. Ba. Hello. Le, le, le. Chowmein khai chowmein. Ye, ye, ye. Ai si, ai si. Thu thok. Thok de. Thok na. Thok mana. YouTube de. Subscribe, like, comment, share. Bell icon daba. Thok hana? Tasty hai. Tasty hai. Tei waisa chai phunuk pistiko. Tei waisa chai phunuk. Rodi, sadi. Thik tong, sas di da. Nwng twma ho, ang tei sing phuru, twma ho, ang sei chanai phaile ya, ni no sei chanai. Tamo nai le gana, bai. Ne. Bai tong ba, sama sama ka. Twma ho? Exchange. Exchange. Ano chari ya. Ale bono chai pe ba, bono chari ya. Thau de. Thoya ma. Hai hangko. Local ba. Sarwi singla ha. Taksa samung pailai yakho. Yang Pitra mat. Mane, omo Don Bosco ganani ta football thwng tongbai. Sarwi ba. Aswk serang ta. Thwng tongbai ha le. Naithothok tongkha. Tabok se pai hana. Wah! Hai si bai tak asok langkha golok. Bai asok langkha golok. Le chini auto phaila hana. Bro. Dara ang twi mar phainai do kisa. Le ha golok. Le puncture sing pani hab le. Puncture sing pani. Do you love me? Do you need I chini auto sing ya ta. Tata bye bye. Basai ni mai. Ma sungka saga de basai. A simi de. Ha? Wah, wah, wah. Ile basai nya mai. Sungka sai ma thang sinai nya. Ha? Ha? Bai. Oh, bai. Tak se final sok pai se na se. Pani pura ha subu kokor kokor. Finally, tini khobor. Tini sabon kosto khaijak bro, bon pore khe chwngno sok khlai kha. Omo se kha so so khe chwngno hai chowmein kaisa, Sprite kaisa bai sina. Khe tabok khe chwng. Ma chwng kamo pani puri kaisa rwjaknai ha. Masui bai. Chwngno khai charwnai, twi. Wah, wah. Ata se pre, ata. Asosti. Ang khe alu. Dodi. Ma daki monai jas nang call khai khe basai khaila. Hata de le ma dum burok le. Hai thama. Ai si sugo ta thang ni le huya ta. Basai ke helmet tu si mara si pu pias ramos na sok ma. Wah. O mama ni. Mama ni sunglass no thu. Amo tra no samung khaya rok sijak bai khe. Ni bahajwk nai. Wale ko. Oh, finally done kata. Rokhe. Masa kama. Chutney. Masa chutney. Paila ho, chalai sinai tabuk khe. Ang Shillong yakar phaila ho. All thanks to Basai. Wow, doi. Chamus sok tong hana. Hai sing sika, o waka. Toilet thachol mai yang le. Le chini tini ni pani puri sha. Sorkari hospital. Akerum, ke rosika. U konama. Wah. Thong hande, base. Doi kisa. Fresh dahi puri bai bon puri tui bai chana. Ne bon ba tui. Ano bo kisa role. Bai, do. Ang biji sak tong. Wow. Pa, giraffe rok, hakhe de ma. Doi rosti. Pa, giraffe rok, rose rok mang sible. Ang doi kutung samai na bom thai pani puri samai. Oh, saichung saichung sina. Ha? Hok la. Tani nung masa ko dahi puri. Ani sam puri ko na. Sorry, mama. Aunty mama. Aunty na. Acha. To mami ba mai chana ba. Sok phaidro tabuk no nogo, pani puri rok chawi tabuk no sok phaidro hwnkhe tabuk fresh up wngrani mon pore malai phinai. Tabuk khe fresh wngbaijak twi rok tabuk phailai ha. Hwnkhe tabuk khe ani tei no srasa lekha porwi tongo naidi. A B C D di ma. Ma o. Hwnkhe A hondi. Buko A. Tani ma kalang bangkhe. Mungsa khaijaya khe skateo acting khai rwngmani. Yang naisidi boyo. Pi mai mai sung baila ha tabok. Omo akra moso khai nai tongo. Gas kwrwi ni ha khe si. Oro ma khalai le ha. Gas ma thuyani. Haba chwng mamung sang ya, para bising ba. Haba tongma o. Aka moso khaya nai ta tabok khe. Oro nini gas ni sale thoko mai mui. Hai na bole pi. Direct. Organic food ta. Para rok bahai khe wngkho. Khwnale watwi wana liya no ble. Moso thok ang hiroi laha. Akra moso bak. Akra omo khe piyaj. Akra suri. Akra suri. Pi omo thano sok cha tenai tabo tha kwtwi. Laigra. Pai hande. Moso beng hor laigra. Moso beng hor laigra. Hwnkhe mai chalai sinai hor baiwi. Mini, mini, mini. Finally, akra mosdeng is done. Hwnkhe tabok chwng mai chalai sinai tei srasa tongwi hwnkhe. Aswkno. Jotono hambai, ani video paithak jora naitongmani bagwi. Hwnkhe je ani channel o kwtal hwnkhe please subscribe khai rwjadi. Kwtal video naiyani bagwi. Hwnkhe tini to chwng chini parish o thangwi Don Bosco Pitra o thangwi samung ma khaikha. Boi rok arrange ma khailai ha, hwnkhe lenglai ha. Mane boi arrange khaio hwnphano kwbangma ble kaisa class ni si 60 jona rok, 65 jona rok, hwnkhe 50 jona rok tong khe kaisa o si more than mane boi khata rok plus khailai hwnkhe 20 rok laio hwnkhe ba. Hakheno o noita o thanglaimani 10 ta o sogwi hwnna hwnkhe 10 ta ni simi samung khaima si direct 5 ta o se pailai sio hwnkhe leng sok lai hwnkhe tabok mai chawi thusinai ta. Hwnkhe jotono hambai ano support khai tongmani bagwi comment rok bai khaibaio baksa buksu. Aswk kwbang borok to comment khaiya, haiphano masa musu comment khaio, sinijak bo sinijakya rok bo hwnkhe hambai, hakheno support khai tongdi ano, mane teibo ang motivate wngo ta video kwtal khaiyani bagwi. Hwnkhe aswk channel grow wngya kho, hwnkhe views rok bo aswk kaya phano mungsa wngya, ang kha thwiya, tamo hwnle ang to kwtal kho siba, mungsa wngjakya. Hwnkhe hakheno ano support khailai tongdi. Hwnkhe jotono hambai, hwnkhe teini vlog o joto bai malai pisinai.